Labangso achatai along kevang kepachiniji abang ke patumi apor Angtong Engti APHLC spokesperson alangli penap niphai 2 Thangthang achiklo 2026 hunger strike kachesong Karbi tangte Karbi pu amen pen labangso kachesong. Labangso kepha aputhak alamthe, alangli kaningje alamthe langsinang, kopisi kaningje ma pulote. Lasi komane komane jongsi kaphere dokok, labangso amei along chetongdunlo pulo tangte, arpu pen nangthanpet tahai, nangpasuntuk tahai, ma tangte akaprek kaprek lapuson akangsai dokok tahai pu kaphere jongsi do pulo tangte, jasemet APHLC asong along keklem abangphu bangphi mate kacheto abangphu bangphi atum labangso kaphere dokok pulo tangte, neli ahin pen kipuji abang lahelo. Nanglitum thangta phere nangnelo. Nanglitum aphan thang akangsai ta avelo. Lapen jongsi akangsai ta dokok pulo tangte, nangkarchakdunji atum ke neli pen kechenglok, dak klemrappet abangphu bangphi atum dolo, nanglitum aphan nangkarchakji atum dolo. Alangli lasonsi pulo. Tangte labangso alangli kaningje pulo je, jongsi nangthanpet mate nangpasung dokok, nangpasun dokok, akangsai dokok pulote netum dolo. Lapen nangkarchak kuk abang dolo. Nangkarchak kuk abang dolo, netum dolo. Nangtum phereri, nangtum kadokave ta vang-on chetongdunpet nang. Neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo pusi alangli pulo. Lasi labangso aputhak neli kevoidun thuji abang ke lapulo, kepakengdun thuji abang ke lapulo. Neli kethan la akethek ave, kachini ave, lapen neli hem dukdet, neli ke alangli abang areng angmi kali, neli ke akeng tak lang neli ke. Lapu-an akethek thelang setame neli ke alangliphan pekengdetpo. Lasi alang dunrappet nang, damrappet nang, chesongdun nang, Karbi an chebohong arat ke nangnelo pu alangli ningjenon. Je vang-on, neli ta dunpo. Mo aphi chepakeng nang, chepakeng sroi nang, chidia sroi nang, Karbi Anglong APHLC asong an tame dun nangnelo pu itum a-president abang pulo setame, lake mo ilitum chepakeng sroi nang, alangli ta tengthipthe apotsi ning arong ning kangsam pen labangso arni ke ilitum labangso PGR VGR ke-eviction-ji ke-eviction-se abang ke lake bang sorkar alam lo, setame itum abang ke chesong nangpo, armu chepaklang nangpo apotsi ilitum penap arni isi abang ke ilitum chetongdunpet nang pule ningje asonte, lake bang dunji atum an bang dunpo. Asai do-o lapen akam hem pen tangka poisa kedorde atum ke bang dundedetpo. Lale isi alam ningje asonte. Non abang ke labangso kachopha along alangli isi bek dut ason. Je vang-on APHLC atum an tame neli jokjaklo je jongsi labangso kedun pen jongsi APHLC asong pen tame arpu nangpasun tangho, kopine, nangliphan jongsi kesor plot do pulote mathari, phereri, nangkarchak abang do pu nangli kipu ke kopi aphansi kipudamlo. Labangso aputhak tame aning kapatheklong, sorplot atum aphan ta thang mathari pu kipu abang ke, la komat aphansi kacharchunglo, komat aphansi kachiriplo, komat aphansi nanglitum kachehodailo. Je APHLC asong pen jongsi nangsorplot pulote, ilitum kethirklong adim do, ilitum aphan nangkechak kuk adim do. Labangso aputhak nangli aning kapathek ke komat aphansi kachiripdamlo. Je APHLC asong pen jongsi nangchakche pulote, si labangso nangli aphrang ta kachirip dokok, labangso akecharchung dokok, labangso nangliphan nangke-otthip abang dokok tong, nangli APHLC asong arat an aphan lapen nanglitum, ilitum a-president lapen a-secretary atum, ilitum party ideology mate party constitution along Article 6 aron ateng pen tame kadokave tame nangli charkanlap pensi lapen pherere pin pensi virdetji, avedetji, kachesong ingtonkokji pu matha thipin pensi nangli labangso aputhak APHLC asong pen nangchakchedet seta lapen nangkoi seta itum kethirkluk adim do pu nangli kaningje abang ke lake manghumemelo. Lasi Karbi Anglong arat atum Neli labangso asatai along pen kepachini abang ke, labangso aphuthak abang ke komat aphansi kacharchung linpo, lapen komat alongsi chepachongdampo, lapen komat alongsi kechepathirdampo. Alangli kedamtang anta APHLC asong pen le alangli kachepathir kalima? APHLC asong pen alangli kachirip klong pen, khei asong japu alangli thirklong pen, haiduk un-epin pen le alangli kedo kalima? Kopilo kamathaji alangli inut Central Committee APHLC spokesperson alangli lapuson kaningje rong. Atheke President si ningje tanglo pulote, President si pu tanglo pulote, alangli man respect ke pichot nangji apotlo. Alangli labangso alam abang ke ingtang-ui pen ningje det nangpo, je labangso President ta nangnelo, Secretary ta nangnelo, apak alam ta nangnelo, itum ining hang aling dam nang, ining hanglote klem nang, ining hanglote cho nang, ining hanglote itum prasai nang pu alam abang angkung kevan rong abang ke lake rat kachesong asongja kali lake. Lapen non labangso akachesong along alang kedun ta lapu le pulote kepathirdun thipji aphan arji ding un-e. Lasi lake pudamlo pulote lake ene temporary mate lake drama lo. Lasi kedamtang inut Longsing Tisso pu BJP amonit lo. Hunger strike kedo-an ahut alangli ningjelo, je Longvok kedam ta Angtong Ingti atum ta drama pusi pulo. Lapen non PGR VGR alongle tame labangso kachesong ke lake, la non kechoche junje pen isi hunger strike kechesong ta lake drama pusi alangli social media along kadokave ta abang aphrang pen ningjedaklo. Halabangso ahut alangliphan penang an amonit atum ingtonlo, pinremlo, hunger strike kachesong atum ta media kevang apak apaklo, lapen pinremlo. Setame halabangso kapinrem pini abang ke Longvok kedam la drama, lapen non hunger strike kachesong la drama. Non amatsi jutkoklo anke. Non chipu prupru chipu thapthaplo anke non amang jutkoklo. Bonta Litsong Rongphar atum lam mesen kethan mesen la Karbi atum akachesong, Karbi tangte Karbi pu amen en pensi labangso kachesong atum alangliphan ning kangsam atum ke arnam ason thakthaksi theksi ardom ardilo, archolo lapen abidun. Setame labangso aphuthak abang ke non klardak bomlo. Non Karbi content Robir Hanse tame Litsong Rongphar gari kachenam aphuthak, apiso amen pensi ke-enpo aphuthak, labangso gari aphuthak ta klardak alam thanlo ke. Lapen alangli sitame, Ronbir Hanse sitame alangli klardak alam labangso aphuthak, Litsong aphuthak alam ke ningjelo thanlo. Lapen labangso hunger strike kachesong aphuthak tame bang thandaklo. Lapen J I Kathar ta aphrang pen ta thandaklo. Lapen ongdung atum ta thandaklo. Lapen pachinidak haiselo. La-an sitame rat atum jongsi alang kachesong abang ke ahoklo pu tindun aning the sitame, lapen kroidun sitame, ho-or pidun tame, lake tovar ebengsi nangton kangkokpo lake. Lake non election nangkelelo, labangso election nangle tanglo apotsi pini lake BJP atum aphan ako puthot ho-or kipiji aphan. Lapen alanglitum ahin pen lake non Karbi do-an pangrumpo, APHLC Hemprek kehang asong aphan ta pangsamripo, vung lapo, san lapo, anke alangtum methang ale jongjong aphan keklemji aphan abang ke independent pen election thurplutpo latum. Non kisuman atum pulo Angtong Ingti aphan jongsi APHLC pen sorplot lote, APHLC ke avelo, kithilo pusi kipu. Thi un-e, thithe lake. Angtong Ingti aphan le APHLC ke kesengpi kali. Lake lam kejoilo lake. Lake rat aphan aning kapebubi aphanlo. Rita Kramsapi along pini ma apak ta dunde. Kongrongpi along apak ta dunde, APHLC pen ke. Rajen Timung along dunde. Pini J I Kathar kejathip a party alongsi dobom. Non Angtong Ingti le labangso party pen phangno kangdak, charkan kangpet, turkangchor sitame alangli along tame dunde. Itip ke vik, akivik doji party along. Sitame kachesong atum karjapthip karjapthip atum lapen nangklangbomji. Lapen vangbom pu kachesong abang ke. Theksar theksar ta vangbom pu lake. Labang ke netum ning bibe sitame kechok akam klemkledet a-leader ke kosonsi kedunpo mati, kosonsi aphi kedunpo, non ke hako a-Karbi kalilo. Lasi dunde labang ke. Pini labangso achatai along neli kevang abang ke, penap labangso kachesong abang ke la-an Karbi atum akephuk nang lapen la-an Karbi atum kachesong rat atum aphan aning kepaduk apot penap ke APHLC asong atum an ke neli pen chenglok ta majok ta dunri. Dunde dano la, alon kedo jotji kali, lapen kemesenji kali la. Litsong Rongphar alangli kachesong amonit pu asonte, nang APHLC a-meeting along mate a-foundation day along iti bak nangchetong hon thale, nangdunde ke mati. Lasi Sar J I Kathar pulo lake BJP amonit. Nangdun nangji alang ta kachesong amonit pute abatai si bak ke lam nangthan hon thale, rat along lam nangjai hon thale, chesong thip nangji don atum pura lang lam nangjai dun ta mele. Setame nangdun haihe ke. Kopi apotsi nangdun haihe detlo? BJP amonit pina. Lapen talk show along ta hangponlo. Batai si nangdunlo. Batai hini kechok abang ke kechengpo pu un ahut, phu nangkor amat, alang bang thurplur amat, kam do amat damjui damjuilo. Lason pina ke. Lasi non abang ke la Angtong Engti pen chelangverlo, alangliphan ta non abang ke pondetlo. Lapen Angtong Engti tame non abang ke avivi si paningjelo. Lasi Angtong Engti tame choklo, asemi abang ke non ke choklo. Tuliram Ronghang akeng pen damde, aphu pen damrong mati ke BJP ke dundelo. Alang asemi konatlo. Non ke aphu pen padam-etlo. Bang Sar Tuliram Ronghang ke bang ke akeng pen sa dambomlo. Alar ke-en ke komat la, Tuliram Ronghang. Non abang ke Angtong Engti abang si akeng pen damde, aphu pen damronglo non abang ke. Nangphu pen damronglo. Choklo ke. Nangsemi choklo. Pini la-ansi alangli semi tame thanlo je Angtong Engti APHLC spokesperson pulo. Non abang ke Tuliram Ronghang abang ke bang akeng pen dambomlo, alang abang ke non ke aphu pensi kedamlo. Nangphu pen damlo anke. Non abang ke nangphu le damlo. Non ke aphu pensi kedamlo. Choklo ke, bang nanghai-etlo. Non abang ke Angtong Engti ke aphu pensi kedamlo, tuvi pen ke. Akeng ke ha sininglo. Kedam parlin phaklo non abang ke.